Чан дидедин, вун масакӀа акуна заз и гъилера. Чан дидедин, гъам авай хьи ви вилера. Пел ачуха, чукӀурна фикиррин циф, лув ахъая чан чи кӀвалин бахтавар лиф. Сабурлу хьухь, алатдайди я гьар мичӀи йиф. Виляй накъвар авахьдайди я чан дидедин, дердер вири алахьдайди я чан дидедин. Дуьнья я им, гьар жуьредин крар авай. Дуьнья я им, ял тежедай парар авай. Дуьнья я им, нагагь кӀватай харар авай. Дуьнья я им, нагагь кӀватай харар авай. Дарвилериз эхиз чира чан дидедин, жуван рикӀиз рекъиз чира чан дидедин. Дарвилериз эхиз чира чан дидедин, жуван рикӀиз рекъиз чира чан дидедин. Чан дидедин, чан чи кӀвалин бахтавар лиф. Чан дидедин, алатдайди я гьар мичӀи йиф. Чан дидедин, виляй накъвар авахьдайди я. Чан дидедин, дердер вири алахьдайди я. Чан дидедин, чан дидедин, чан дидедин. Салам алейкум, играми тир чи дидеяр ва атанвай мугьманар. Ноябрдин эхирдай гзаф уьлквейра дидедин югъ сувар яз кьиле тухузва. Къе чнани чи Эминхуьруьн юкьван школада и сувар шад гьалара кьиле тухузва. Идан мана-метлебни чна чи дидейриз кӀанивал къалурун я. Диде, сад лагьай инсан, вилер ахъайла чаз акур. Диде, сад лагьай гаф чи мецел атай. Диде, чаз уьмуьр гайи инсан. Мегер мад адалай багьа инсан авани? Чун паталди йифен ахвар, йикъан кьарай атӀай инсан. Ракъини хьиз чаз чимивал гайи, чубарукди хьиз суьрсет гъайи, пагьливанди хьиз чал зегьмет чӀугур инсан. Дидедин зегьмет куьтягь тежер са кьват я. Чи играми дидеяр, квез виридаз и чӀехи сувар, квез къимет гайи югъ мубарак хьуй. Квез сифтени-сифте Аллагьди чандин сагъвал гурай, квез сабурар гурай, квез къуватар гурай. Къуй куьне хвейи куь балайрикай, куь зегьметдиз къимет гудай, куь рикӀер шад ийидай балаяр хьурай. За хразвай халичадал гьар жуьредин гуьлер ала, къе сегьнедал куьмек ийиз Эминхуьруьн лифер ала, Эминхуьруьн лацу лифер, хкаж гъилер, ая кьуьлер. Азиз дидеяр, чаз, балайриз, куьн гьамиша герек я. Чаз куьн несигьатар уьмуьрдин эхирдалди герек къвезва. Жув кефсуз хьайила сифтени-сифте диде гаф мецел къвезва. Аман, чан диде, и гафар уьмуьрдин эхирдалди чи мецел жезва. Дидедин къуватди чун эхиримжи йикъалди гьар са дуьшуьшдикай хуьз алахъзава. Аллагьди къуватар гуй, азиз дидеяр, квез. Гьисаб жедач тупӀаралди зегьмет ви. Диде, чна гьич квадардач гьуьрмет ви, гьар са кардиз къвезва еке къимет ви. Азиз диде, вун я чӀехи девлет чи, сифтевилиз акурдини вун я заз. Заз тербия гайидини гьахь рахаз, ксун тавур бала алаз гъилерал, диде, заз вун сагъ акурай чилерал. Аллагьди ваз гурай, диде, виш йисар, шад яз фирай, диде, вири ви йикъар. Гьич садрани жез тахьурай ви рикӀдар, ви вилерай фидайбур хьуй шад накъвар. Диде, ви тарс хуьзва даим рикӀе за, аферин ваз, туна зун дуьз рекьена. Азиз диде, ви гьар гаф заз вине я, дуьньядилай багьади заз диде я. Ви пак ачух кӀанивилин кьабулайла зун къужахдиз, гьазур я зун зи рикӀ, чанни гуз анжах зи дидедиз. АкуртӀа ви пашман вилер, гьазур я зун михьиз, диде, рикӀелай феч ви хъсанвилер, захъ авай са азиз диде. Зи шиирриз илгьам гузвай нурлу Зуьгьре гъед я, диде. Гьар инсандиз кӀанзавай даим бецӀи мед я, диде. Такурай за пашманди зун, на тахьурай ви вилерал, азиз диде, гъафилмир зун, валай багьа жеч чилерал. Шиир кхьиз вакай, диде, чухсагъул за лугьузва ваз, гьамиша вун ава зи рикӀе, жуван уьмуьр тухузва за. Диде чан, зун бушгу я ваз, уьмуьрдалдин цаз гайи, йифералдин кьепӀин тар кьаз, ахварарни хаз хьайи. Диде чан, зун бушгу я ваз, зегьметдалдин чӀугур кьван, на авур кьван хатурар заз гьисаб жедач, авач сан. Акъвазда зун, ширин диде, къави ви рикӀ мецӀерал, зи гъил кьурди вунни сифте акьалтӀайла кӀвачерал. Чубарук хьиз вун шараграл элкъведай, гьар патахъай вун суьрсуьд кваз хкведай. ТӀимил акваз, диде, вуна гайиди, чун, аялар, ви жибинра къекъведай. Къвез алатна вахтар йифер ахвар хьиз, гележегдин къвер ийизва хиялди. Дидеди хьиз ачухзава ватанди, вичин чими къужах куьрпе аялдиз. Диде. Зи дидеди кӀварцӀи аваз булахдилай яд гъида. Зани звенар фена гъил кьаз, жуван диде шад ийида. Ахъайда нянихъ ада яргъи-яргъи хкетар. Са келима ахъайда за, заз хуш я и суьгьбетар. Зун гъавурда гьат тавур гаф жузада за дидедивай. Заз зи диде кӀанда гзаф, кӀанда вилин нинидилай. Зегьмет чӀугур закай инсан хьун патал, чандилай заз багьа я вун, чан диде, ксун тийиз лайлай ягъай йиферал, багьа я заз ви куркурдин ван, диде, гишин тиртӀан вунин тийиз жедай зун, ваз назвал гуз кьван тийиз жедай зун, мекьи тиртӀан алук тийиз парталар, верем гъиле кьаз ви патав къведай зун. Гаф гузва чи хуьруьн шаир, са шумуд манидин автор Османова ФатӀимат Багьаудиновнадиз. Гьуьрметлу дидеяр, вахар, сусар, рушар, вири Куьрелди дидеяр, квез и суварин югъ, дидейрин югъ мубарак хьурай. Квехъ виридахъ мягькем чандин сагъвал хьуй, куь кӀвалера берекатар хьуй. Квез Аллагьди сабурар, къуватар гурай, куь вилерал нагъв тахьурай, куьне хайи балайрикай къадимлу, куь зегьметдиз вафалу балаяр хьуй. За са шиир кӀелда дидедиз, диде. Багъишайди и дуьньядин няметар, алхишайди шад уьмуьрни хифетар, дадмишайди балайрин дерт, хифетар, тек са вун я чан ширин масан диде. Пуч авурди чун паталди жегьил чан, нуш авурди безетмишай багъ, бустан, хуш авурди бахтавар уьмуьр-девран, тек са вун я чан ширин масан диде. Йикъан кьарай йифен ахвар хайиди, уьмуьрдин рехъ кикералди цайиди, вилериз экв, рикӀериз чим гайиди, тек са вун я чан ширин масан диде. Мани лугьуз, кьуьлер ийиз, шадарда за дидед гуьгьуьл. Мани лугьуз, кьуьлер ийиз, шадарда за дидед гуьгьуьл. Вун я диде и дуьньядал гъайиди заз и шад уьмуьр. Вун я диде и дуьньядал гъайиди заз и шад уьмуьр. Вун галачиз и дуьньядал яшамиш жез четин я заз. Вун галачиз и дуьньядал яшамиш жез четин я заз. Валлагь, диде, вун авачир межлисарин сефил я заз. Валлагь, диде, вун авачир межлисарин сефил я заз. На хурудай заз гайи нек гьич рикӀе Дагъустандин халкьдин шаир Расул Гьамзатова вичин «Дидеяр хуьх» поэмада и жигьетдай икӀ кхьизва: И гафуни хер ийида сагъарни. Ам уьмуьрдин чирагъ, асул бине я. Къарагъ вири, юзамир гьич са чӀарни. За лугьузва, и багьа гаф диде я. Дидедин дережа Шагьдагъ хьиз кьакьан, Каспи гьуьл хьиз дерин, рагъ хьиз экуь ва нурлу я. Далдамдалди халкьдин авазар тамамарда Айдаев Эмирхана. Диде, идалай багьа ва ширин кас дуьньядал алач. Дидедикай рахадайла, адакай фикирдайла, рикӀ шадвилив ацӀуда. Бахтлу лепейри, нурлу эквери кьада. Дидедин къуват гекъигдай затӀ гьич жагъидач. Гьар са велед чӀехи авун паталди дидеди чӀугвазвай кьван зегьмет вуч я? Велед хьайи сифте декьикьайрикай йифен ахвар хана, йикъан кьарай атӀана, тухдалди ял ягъиз тахьана галатун тийижиз, дидеди бала патал зегьмет чӀугвазва, ада эверай гьарайдиз къвезва. Вафалу, чешнелу хизанар, Ватандин дамах я чешнелу чӀехи хизандин игит дидеяр. Веледар вафалубур яз тербиямиш авурбур гзаф ава. Гьахьтинбурун жергедай яз чавай чи хуьруьн игит диде Рагьимат Ферзалиевнадин тӀвар кьаз жеда. Гаф квез, гьуьрметлу диде. Квез салам алейк, азиз тир балаяр, азиз тир вахар, рушар, вири хваяр. Квез мубарак хьурай атанвай хайи дидейрин сувар. Куьн бахтлу хьурай, квез кӀанивал дуьнья гьалрай, куь рикӀе авай къени мурадар Аллагьди кьилиз акъудрай. Куь кьилел дуьнья ислягь хьурай, куь рикӀе вуч къени мурадар аватӀани, гьабур вири кьилиз акъатрай. Аллагьди хуьй, сагъ чан хьуй виридаз, бахтлу уьмуьр гуй, Аллагьди сагърай. Чи межлис «Диде» манидалди давамарда Дом культурыдин работникди Гьасан Селимова. Ширин затӀар гзаф ава дуьньяда, сад лагьайди вун я чан, вун я чан диде. Къенин юкъузни ама зи япара, вилай алайди ширин назик ван диде. Ширин затӀар гзаф ава дуьньяда, сад лагьайди вун я чан, вун я чан диде. Къенин юкъузни ама зи япара, вилай алайди ширин назик ван диде. Къуй зи бала фад еке хьурай лугьуз, гъиле гьатай затӀни вуна заз гудай. Къуй зи бала фад еке хьурай лугьуз, гъиле гьатай затӀни вуна заз гудай. Ягь къужахда кьадай, на заз эмен гуз, гьакӀ ятӀани, диде чан, за ваз наз гудай. Ягь къужахда кьадай, на заз эмен гуз, гьакӀ ятӀани, диде чан, за ваз наз гудай. КӀвалахилай хтайла вун цӀай алатна, завди рахаз жедай куьлуь чӀаларив. Лугьудачир хьи на хьи зун галатна, лайлай ягъиз жедай кьепӀин къваларив. КӀвалахилай хтайла вун цӀай алатна, завди рахаз жедай куьлуь чӀаларив. Лугьудачир хьи на хьи зун галатна, лайлай ягъиз жедай кьепӀин къваларив. Къуй зи бала фад еке хьурай лугьуз, гъиле гьатай затӀни вуна заз гудай. Къуй зи бала фад еке хьурай лугьуз, гъиле гьатай затӀни вуна заз гудай. Ягь къужахда кьадай, на заз эмен гуз, гьакӀ ятӀани, диде чан, за ваз наз гудай. Ягь къужахда кьадай, на заз эмен гуз, гьакӀ ятӀани, диде чан, за ваз наз гудай. Ягь къужахда кьадай, на заз эмен гуз, гьакӀ ятӀани, диде чан, за ваз наз гудай. Ягь къужахда кьадай, на заз эмен гуз, гьакӀ ятӀани, диде чан, за ваз наз гудай. Диде, виридалайни багьа, са куьнивни гекъиг яз тежедай гаф. ТӀебиат рекьиз тежедайвал, и гафни гьамиша сагъ я. Чилин винел инсан пай пайда хьайидалай кьулухъ диде лугьудай гафунин мана къвердавай анжах дерин ва гегьенш жезва. Дуьньяда халкьдин гьикьван гуьрчег ва кьегьал адетрихъ галаз дидедин тӀвар алакъалу я. Гьайиф, диде кьуьзуь жез. Сагъ тежер хер авазва хьи зи чанда. Кьуьзуь жезвай диде акваз пашманда, амукьна кӀан я кӀвале, ватанда. Гьайиф, гьайиф, къе зи диде кьуьзуь жез, адан чӀулав, яргъи чӀарар рехи жез. Зи мехъер югъ акурай ваз, чан диде, ви дастунин ван гьат хьурай чи хуьре. Эхь, амукьда ви акунар чи рикӀе. Гьайиф, гьайиф, къе зи диде кьуьзуь жез, адан чӀулав, яргъи чӀарар рехи жез. Диде, валай мукьва касни заз авач. Вун хьиз ширин гьич са инсан зав рахач. Вун хьиз рикӀел зун саданни гьич алач. Гьайиф, гьайиф, къе зи диде кьуьзуь жез, адан чӀулав, яргъи чӀарар рехи жез. Аял чӀавуз вичин чими къужахда чун ксуриз хьана диде кӀвалахда. За дидедал гьамишанда дамахда. Гьайиф, гьайиф, къе зи диде кьуьзуь жез, адан чӀулав, яргъи чӀарар рехи жез. 40 йисав агакьнава яшарви, Шагьдагъ кьил хьиз рехи хьанва чӀарарви. За гьамиша хуьда рикӀел пак тӀварви. Гьайиф, гьайиф, къе зи диде кьуьзуь жез, адан чӀулав, яргъи чӀарар рехи жез. Диде. Кьуд гьарфуникай ибарат и гафуни гьикьван хъсандиз ванзава. И кьуд гьарфуникай туькӀуьр хьанвай куьруь гафунихъ авай метлеб са терездални алцумиз жедач. ЧӀалал къвезвай бицӀекдин сивяй сифтени-сифте диде гаф акъатзава. Хата баладик акатай ва я кӀвач цӀуьдгъуьнна алукьай береда чӀехибурун сивяйни кӀанзни-такӀанз аман я, чан диде, гафар акъатда. Шаирри дидейриз шиирар бахшзава, композиторрини манияр, авазар ва гьаваяр теснифзава. Вири ибур тӀебии крар я. Ингье, ширин затӀар гзаф ава дуьньяда, сад лагьайди вун я, диде, чан диде, лагьай шаирдин и келимайриз баянар герек жезвач. Женнет дидедин кӀвачерик ква гьавайда лугьузвайди туш бубайри. Диде Мекке я. Амма гьайиф хьи, и бахтунин дад вири веледриз авач. Диде, ам инсаниятдин сихил, несил давамарзавай бинейрин бине, гьар са велед патал рагъни варз, нурни чим, берекатни бахт, умудни панагь, уьмуьрни гележег я. Диде, ам инсаниятдин сихил, несил давамарзавай бинейрин бине, гьар са велед патал рагъни варз, нурни чим, берекатни бахт, умудни панагь, уьмуьрни гележег я. Диде датӀана гьар са веледдин рикӀе, бейнида ава. ИкӀ туширтӀа, лап четин макъамда мецел диде гаф къведачир. Хуш къилихрин, дуьз ахлакьдин тербия гайи диде Бабаханова Саядаз гаф гузва. Квез аферин, чухсагъул ихьтин мярекат туькӀуьрнавай хуьруьн къене эцигнавай цӀийи школада. Аферин хьурай, куь чан сагъ хьурай, балайри куь бахтлу хьурай, чпикай виридакай кӀелна гьар са шегьерда уьчлабур хьурай, чӀехи ксар, чан балаяр, куь чан сагъ хьуй, рикӀиз регьят хьурай. Ма чна ирид аялар хвена, школадиз рекье туна, чаз гьабур гьикӀ кӀелнатӀа, вуч хьанатӀа хабар хьайи туш. Гьа чпи-чпи къагъу ийиз, чугам хьана, кӀвалахал фена, заз ирид аял кӀелна зи школайра. Кьуд гадани армияра хьана гьар са шегьерда. Амма кам хьи пуд рушани кӀелна Махачкъалайра, абур кӀелна ада, Махачкъалада зи руш военный заводда училище хьайиди я, складчик хьана, учитель хьана, бригадир хьана ада. Кьвед лагьай рушани кӀелна, инал кӀвалахал хьана, тухвай хуьрени хьана. Ма мама хьи куьлуь руш фена вахт хьатӀа чин тимди. Сагърай, бахтлу хьурай, куь рикӀиз регьят хьуй. Куьн гьамиша ихьтин столрихъ ацукьдай шадвилера хьурай квез, я Аллагь. Хуьруьн кьилихъ эцигнава, вуз мертебада школа, Еке мектеб, аферин квез виридаз, виридалайни я куьн викӀегь. Чи учителар. Диде, идалай ширин гаф жедани? Диде авачиз чӀехи хьайи аялдин югъ яни? Бала чӀехи авун, адаз тербия гун, адакай ватан кӀани, жуван миллет кӀани са инсан авун дидедин пара еке зегьмет я. Ам рикӀелай алудун дуьз туш. Са бязибуру фикирда, дидеди вуч авурди я, вири зи гьунар я. Ихьтин фикирар ийидай инсан жедани? Диде кьуьзуь хьайила, азарлу, зайиф хьайила, патахъ квен тийидай бала жедани? Парабуруз диде амачирла, и кардин гъавурда ахпа акьада. Гьич садрани дидедин зегьмет квадарна кӀандач, адаз еке къимет гана кӀанда. Вил галаз зи диде чирай накьвад хьран шуткардихъ, вил жедачни дидед ацай цӀару калин некӀедихъ. Зи дидеди чухрадал ийизва гъалар, гьич дидеди пакад къал вегьедач крар. Ленсинин хьиз магнитдин гъаларин яргъи, зи дидеди кхьизва уьмуьрдин мани. Сегьне. Дидедин зегьмет. Вай, я Ватан, саз харид саягъвал хьанач, вири руквад кьван, вири жуван вун кӀанзавайди. Къалай жуван кӀватӀал сас бесикай къарагъна, са михьивал кӀватӀал ата. Гила гъайи авай са куьлуьз авачирбур вири. Диде, на вуч сад я? Ваз аквазвач за вуч ийизватӀа? Во, делать тебе нечего. Вуч? На заз вуч лагьана? И гафар за зи гададиз хълагьун тач. Я хва, на ша. Вуч хьана туш? Ваз суса вуч лагьана чизвани? Вуч лагьана? Ада зун дили хьуй лагьана. Исятда фена адахъ галаз рахада. Я диде, ада ваз дили хьухь лагьайди туш, ада ваз дири хьухь лагьайди я. А, гьакӀ тир чухъ, вуч. Квар-квар, квар-квар, кварци хьти, ирид мал варци хьти, чӀемни фу балариз, тӀурай къапар чуьхвей яд малариз. Диде, ма ялдиз килига, заз вахт авач, за инстаграмда репостить ийин кӀанзава. Ма вуч, вири кӀвалахар жувал аватмад мус хьайитӀани. Лайлай бала, чан бала, ксус бала, зи бала. Диде фида булахдал, буба фида кӀвалахал. Гъида ваз яргъи пулар, гуда ваз къайи ятар. Лайлай бала, чан бала, ксус бала, зи бала. Я къунши, ваз ихьтин ван хийирар хьуй, вуна вуч ийизва? Ингье, аял кьепӀина чӀавуз, вири шей жувал аватнавай мус хьайитӀани. Ву, валлагь, чан къунши, ваз акъваздай мажал СтӀал авайди туш. Вири кӀвалахар вуна ийизвайди я, свас гъам аватӀани. Яраб, чан къунши, ви зегьметар Аллагьди квадар тавурай. Гила зунни хъфида. Ваъ, ваъ, чан къунши, ша ацукь, са чай хъухъ, ваз зи хтулди хвар тухуз кӀанзавани? АватӀа акъвазда ман, чан вах, гила заз лагь, им шумуд лагьай аял я ви суса жезвайди? Дуьз лагь, чан къунши, зи свас гьада ругуд йис я, хьун адаз вад аял хьана. Ву, абур адавай хуьз жедани, вучни са кӀусни викӀегь туш. Гила зун хъфида, гила михьизни мичӀина хьанва. Геже хирар хьуй, абад хьурай. Хва хьана дидеди вилерин дамах, хва хьана дидеди эллерин дамах, жеда ам миллетдин селлерин даях, жуван халкь, жуван чил хуьз чидай хва. Хвена ам дидеди вичикай атӀуз, хвена ам дидеди чиликай атӀуз, бубади къаст гана вичикай атӀуз, хьухь, багърин накъвадин къадир чидай хва. Атала агакьла чӀехи хьанва хва, дидени буба рехи хьанва хва, кьегьалдин кьару гьам я халкь, гьам арха, умуд я миллетдин эхир жедай хва. Шарвилидин кутугай буй ганва адаз, Давудаз ухшар тир суй ганва адаз. Амма куьз бубадиз авач къе кьарай, хушай шадриз авач къе сагьай, мецикай, къецикай атӀана кьарай, низ чидай жедайди эхир жедай хва. Ша, чӀурмир веледар, куь диб, куь бине, дидеяр, бубаяр, вине яхъ куьне. Дугъривал, лезгивал тахьайтӀа рикӀе, халкьдикай эхирни нехир жеда хва. Чи межлис «Кьакьан дагълар» манидалди давамарда Гьасан Селимова. Азиз диде, ви зегьметар, жафаяр гьиссда чна, чахъ веледар хьайила, гьар масанихъ фена рушар, рухваяр, вахт тахьанваз чӀарари цуьк гъайила, Дишегьлиди бахт дидевал велед я. Ам хуьн патал гьазур жеда чанни гуз. Диде лугьур гаф дуьньядин абур я, куькӀуьрнавай сарагъ я ам даим куз. Диде, бубайрин, аялрин арада гьуьрмет авай, вилик жергейра аваз кӀвалахзавай муаллим, хизандин тербиячи Жейран Аслановнадиз гаф гузва. Диде, и дуьньядал виридалайни играми инсан. Гьуьрметлу чи дидеяр, атанвай мугьманар! Квез къенин и дидейрин югъ мубарак хьуй. Куь кӀвалера гьуьрмет-берекат хьуй. Куь куь балайрин кьилел гьамиша сагъ-саламат хьуй. Куь кьилел гьамиша экуь цав, чими рагъ хьурай. РикӀериз гьевес, жигерриз нефес, и экуь дуьнья багъишайди квез, мичӀи йифериз экв ийиз серез, гайиди вун я чаз, чан ширин диде. Ишедай чӀавуз михьайди вилер, чими къужахда авурди туьмер, гьар пакамаз фал элкъуьризди дугъер, гайиди вун я чаз, чан ширин диде. Югъди кӀвалахиз, бахчада сала, гьасилиз чун патал гьар жуьре майва, дигмиш хьайи нямет вичиз тутӀуна, гайиди вун я чаз, чан ширин диде. Къайи хъуьтӀерикай авурди гатфар, архайин хвейиди йифериз ахвар, кузвай пичинал чраз фу, афар, гайиди вун я чаз, чан ширин диде. Аваз хьайитӀа балаяр ирид, диде сад я, рикӀ пайиз гьазур тир игит, сарарал жакьваз, хъуьтуьлриз кьевиз, гайиди вун я чаз, чан ширин диде. Дидейри гана чи вилериз нур, дидейри гана чаз некӀедин хур, хадач чна гьич дидейрин хатур, гайиди вун я чаз, чан ширин диде. За ви хатур хана, диде, чин тийиз, багъишламиш ая вуна баладиз. За ви хатур хана, диде, чин тийиз, багъишламиш ая вуна баладиз. Зи ширин чан къурбанд хьурай ви рикӀиз, метӀер яда за чилиз, има, диде, чан диде, къурбанд жеда ви тӀварцӀиз, дарман диде, чан диде. Накь вач эцигай чкадал масандиз, кьил эцигиз гьазур я зун, чан диде. Накь вач эцигай чкадал масандиз, кьил эцигиз гьазур я зун, чан диде. Мурад я зи тахьуй ахьтин санани, вакай жедай и дуьньядал, чан диде. МетӀер яда за чилиз, има, диде, чан диде, къурбанд жеда ви тӀварцӀиз, дарман диде, чан диде. Дидедин ширинвал, багьавал, кӀанивал, назиквал чавай квевди гекъигиз жеда. Дидевал дишегьлидин дамах я. Диде баладин даях я. Дидедин гъилелай сифте фу, яд мецелай сифте гаф къачун балайрин еке бахт я. Дидедин рикӀ, ам гьамиша вири уьмуьрда веледрихъ кузва. Веледдин бахт патал рикӀни акъудна, къурбанд ийиз гьазур я чи дидеяр. Гьуьрметлу чи дидеяр! Квехъ мягькем сагъвал хьурай, хизанда ислягьвал, шадвал, бахт, берекат хьурай. Играмибур, куьн вири сагърай, азиз дидеяр!